Tervitus, olen Raido Puust ja selles videos me räägime lähemalt, kuidas Autodesk Revit projektist teha IFC fail. IFC faili me loome enamjalt selleks, et seda infot jagada teiste osapooltega või siis olukorras, kus soovitakse mõnes kolmandas või muus tarkvaras erinevad osamudelid kokku panna ja see läbi sooritada erinevaid analüüse. Autodesk Revit projektist on IFC faili loomine tegelikult üsna lihtne. Olles avanud projekti, liigun faili paanile, seejärel Export ning valik IFC. Klik selle. Kuvatakse dialog Export IFC, kus ma saan siis valida IFC faili asukoha. Klikin Browse nupul ja salvestan selle IFC näiteks enda näitefailide kataloogi. Klikides nupul Save. Sellega ma ei ole veel IFC faili salvestanud, vaid määranud asukoha. Nüüd on mul võimalik valida IFC formaat. Hetkel kõige universaalsem formaat on IFC 2x3, kuid Autodesk Revit toetab ka 2x4 või siis IFC 4 nimelist formaati. Tuleb aga tähele panna, et mitte kõik erinevad tarkvarad, kuhu me soovime seda IFC faili sisse võtta, seda täna veel ei toeta. Mistõttu sa peaksid alati olema veendunud, kui sa IFC faili lood, et sa lood selle just lähtuvalt selle faili saaja võimalustest. Kuna iga formaat kaasab endas ka erinevaid võimalusi, mis ja kuidas eksporditakse, siis ma võin soovida teha nendes muudatusi. Hetkel, kui ma olen valinud siit nimekirjast mõne valiku ja klikin Modify Setup peal, siis ma seda valikut muuta ei saa. Küll aga teen hetkel siin Cancel, kui ma valin siit hüpikust In Session Setup ja klikin seejärel Modify Setup, saan juba määrata näiteks Additional Content paanil, et ma soovin eksporta IFC faili ainult neid elemente, mida ma hetkel enda tseenis näen, ehk siis teisõnu, mis pole peidetud. Mõnel juhul on see oluline, aga siin näites ma võtan selle linnukese hetkel välja. Liikudes paanile Property Sets on mul võimalik kaasata rohkem erinevaid parameetreid, seda infot enda mudeli komponentidega, kui ma veendun, et oleks valitud nii Export Revit kui ka Export IFC Property Sets. Lisaks on sisse lülitada siin ka baasmahtude ekspordi, jällegi, et IFC faili kantakse üle rohkem info. Nüüd selle dialoogi vahendusel me saame küll määrata, kas peidetud elemente eksporditakse IFC-sse või mitte, siis tegelikult siin me ei saa näiteks määrata, mismoodi eksporditakse näiteks seina, ukse, akna ja nii edasi komponendid. Sellest mõnevõrra hiljem. Hetkel ma klikin aga OK, veendun, et olen endiselt eksportimas seda faili enda näidisfailide kataloogi ja klikin Export. All ribapaanil ma näen, kui kaugel selle eksportiga ollakse. Sõltuvalt projekti mahukusest võib IFC faili loomine võtta mõne aja. Kui see on tehtud, siis minu hiire kursor muutub jälle tavapäraseks ja liikudes enda näidisfailide kataloogi, ma näen, et minu IFC fail on täitsa olemas. Paneme tähele, et mahukamate projektide korral võivad need IFC failid väga lihtsalt minna paarisaja megabaidiseks. Seega, IFC faili looma asudes peaksime me alati otsustama või mõtlema, mida me sinna IFC faili tahame kaasata ja mida mitte, mis on oluline, mis mitte. Ja seda me saame mõjutada ka vaadates IFC ekspordi sätteid. Nimelt, kui ma liigun uuesti fail paanile ja võtan siit Export, kui ennist valisime IFC, siis selle dialoogi allusas ma näen Options ning IFC Options. Klik sellel. Selles dialoogis ma saan juba paika panna, millise komponendina või siis IFC klassi tunnusena eksporditakse Reviti komponent. Revit Category, näen siin Reviti kategooria nimetusi, seal hulgas uksed, aknad, katused ja nii edasi. Ja seejärel tulbas IFC Class Name on siis IFC klassi nimetus, millisena ta läheb sellesse IFC faili. Just see läbi tuntakse ära mõnes teises tarkvaras, et sellest peab saama jälle uks või aken või sein ja nii edasi. Teiselt poolt ma näen, et nii mõnegi rea juures on märgitud not exported, mis siis tähendab lihtsalt seda, et antud komponente või kategooriaid IFC faili üle ei kanta. Siit ka võimalus, et kui ma peaksin soovima luua nii-öelda kergemat IFC faili, mis siis kaasab ainult olulist infot ja jätan välja sealt ebaolulise, siis on mul võimalik panna iga kategooria vastavale reale
et ma seda näiteks välja eksportida ei soovi. Lihtne näide, kui ma ei soovi eksportida aknaid, siis IFC window asemel ma kirjutan not exported, mis siis tähendab seda, et IFC faili akna komponente üle ei kanta. Nüüd siin tuleb muidugi tähele panna, et kui ma ükskord seda ei soovi, et siis Revit jätab selle sätte mul hetkel meelde ja järgmine kord, kui ma peaksin jälle seda soovima, siis tuleb see asendada. Ja need IFC klassi tunnused on siis universaalsed, ehk siis ma ei saa päris suvalisi kirjed siia kirjutada. Lisaks panen tähele, et nii mõnedki komponendid eksporditakse kui IFC Building Element Proxy. Seda klassi tunnust kasutatakse enne kõike siis, kui ei ole täpsemat klassi tunnust veel defineeritud olemas, ei ole leitud vajadust seda luua. Need on üldisemad klassi tunnused, mis tihtipeale sisaldavad endas ka vähem parameetrit. Mingis mõttes on meil võimalik alati komponendid sellisena välja eksportida, aga me peame siis arvestama, et sellist infoküllast tulemust me seeläbi ei saa. Kui ma teostan erinevaid muudatusi selles veerus, on mul võimalik neid sätted salvestada selliselt, et edaspidi oleks lihtne neid kiirelt valida. Hetkel ma seda ei tee, taastasin endise valiku, klikin OK, sellega on sätted kontrollitud paigas. Olen veendunud näiteks ka selles tähenduses, et kui minu IFC faili näiteks katust üle ei kantud või näiteks see sama näide, et aknad üle ei kantud, siis just sellest dialoogist kontrollin kindlasti üle, kas see on märge, et need komponendid eksporditakse või mitte. Ja peale seda, kui ma vastavas dialoogis olen neid sätteid muutnud, võin taas liikuda File Export, IFC ja luua uue IFC faili. IFC faili avamisest, aga juba edasistes näidetes.